Fai mai le Faisalamo Tavita, O mai ia, ia tātou alalaga fiafia iā Ieova, ia tātou alalaga le papa o lo tātou olataga. Ia tātou atu i ona luma ma le viiga, ia tātou alalaga iā te ia i pese. Lenei taeao o tātou mai i tātou te alalaga i le Atua i le viiga ma pesepesega iā te ia. Auā sa tofā lana whānau le pō mavae, lea ua tātou maleifua mai lenei taeao fou, ona fai mai lea o le Faisalamo mo i tātou, ia tātou mai tātou te alalaga iā Ieova i le pese. Faafetai lea i le Atua ua tātou ala faamanuia mai lenei taeao fou i le ola ma le malosi faafouina. Na ou fiafia lea ou te faatalofa atu i le mamalu faamataifia o le tatou aufaigaluega, mai lava i Amerika, Hawaii, Samoa, Niu Sila, aemaise Ausetalia atoa nei. Amata mai lava i lana taitai aoao ia Pastor Willie Papu, le faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Faamalo le galulue, faamalo le onosai, faamalo le faatoatoa i le Atua ma lana galuega. O le matou tatalo i le Atua, e alofa le Atua ia saga faaopoopo pea le soifua ma le manuia i le tino, a ia sili la le agaga a o feagai ai ma tiute ma faiva o lana feau ma lana galuega. Fiafia foi le agaga e faatalofa atu i le tatou aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tafa o le lalolagi, ma nai outou faletua ma nofo a alo. Faamalo le onosai i le galuega a le Atua. O lau tatalo i le Atua, ia faamanuia le Atua i outou aiga a o feagai ai ma le taua o le galuega a le Atua ua valaauina ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Le gata i lea, e fiafia e faafeiloai atu i o tatou uo ma tatou paaga, o e le o mafai ona maua le avanoa e faafofoga mai ai ma silasila mai ai i a tatou sauniga i lea taeao ma lea taeao. O le a ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, e viia lava lau afio e faavavau, e faavavau lava. Lenei taeao ua matou mai o le a matou sauni faalogo i lau Afioga. Agaga Paia aoao mai i matou, tatala le faafofoga a lau fanau i so o se tafa o le lalolagi, a o e fetalai mo i matou nei taeao mai lau Afioga Paia. Pai mai lau vaivai ma le faatauvaa, ia viia oe Iesu e faavavau, ia viia lava oe e faavavau, e faavavau lava. Amene. Ua tatou oo mai i lenei taeao o le aso Lua, aso 15 o Iuni 2021. O le autu la o le tatou leoleo o le taeao nei taeao o le a tatou agai sao i ai. Fai mai le autu o le tatou leoleo o le taeao i lenei taeao, aua ne i mu se afi i lou fale i le Sapati. O i nei ua i ai le vavao a le Atua, ua i ai le faatonuga a le Atua mo i tatou. Fai mai ia, fai mai le autu o le tatou leoleo o le taeao faasolo lea taeao ma lea taeao, fai mai, aua ne i mu se afi i lou fale i le Sapati. O se isi faaupuga lata mai, fai mai le Atua, aua ne i ola lau ogaumu i lou fale i le Sapati. Aisea? E leai se isi o tatou o toe tafu ni ogaumu tulou ma faavela ni a tatou taumafa i le Sapati. Ua tatou i ai i vaega taimi i le aso ua i ai auala faafaigofie, ua i ai ogaumu ua saugia e faatino ia mea uma pei ona taua. Fai mai le Afioga a le Atua i le mau lea ua faaautu i lenei taeao, aua ne i mu se afi i lou fale i le Sapati. Pe a oo la tuutuu laitiiti mai ina ia tatou manino i le upu a le Atua, o se isi faaupuga faigofie, aua ne i ola lau ogaumu i lou fale i le Sapati. Lona uiga, o i inei o lo o i ai le faatonuga a le Atua po o le poloaiga a le Atua mo lana fanau. Silasila i tatou e faamatala e le Atua i Eksoto 35 fuaiupu 1, o le mau lea o lo o i ai le tatou mau autu o lenei taeao. Fai mai le fuaiupu 1, ona faapotopoto mai lea e Mose o le faapotopotoga uma o le fanauga a Isaraelu, ua fai atu ia te i latou, o mea nei ua poloai mai ai Ieova ia faia. O lea ua aumai le feau mai le Atua ia Mose e ave ia Isaraelu, o le poloaiga, fai mai e a? Fai mai Mose i le nuu, o mea nei ua poloai mai ai Ieova ia faia, ia faia. Lona uiga, o i inei lea ua aumai ai le feau e le gata mo Isaraelu i le tino i le faiga tuai, a o lea foi ua aumai e le Atua le feau mo tatou Isaraelu faaleagaga. O le a lea feau? O le feau ia siitia maualuga o lona Sapati. A i ai mea ua faamatala mai e le Atua e faapei ona ia fetalai ia Isaraelu i le feagaiga tuai, lea e fai mai ai le Atua ia Isaraelu, aua ne i mu se afi i le fale i le aso Sapati. Pei la ona taua i le taimi ua fano, e le o toe tafua e tatou ni afi, tulou, faatino ai ni taumafa pei ona tatou masani ai i taimi ua mavae. A o le aso, ua i ai auala faafaigofie i totonu o maota ma laoa. O tatou gaumu na ona ki lava. Ae oo lava i o gaumu fai mai le Atua, lona uiga, o le fetalaiga a le Atua, aua ne i mu, aua ne i ola se o gaumu i lou fale i le aso Sapati. Ae ua oo mai le Atua o le poloaiga ia Isaraelu e tino, lea ua oo mai ia i tatou i le aso o Isaraelu faaleagaga. Faafofoga la i ai, fuaiupu la lea, o le mau la lea mo tatou taeao nei, fai mai loa le upu a le Atua i le tusi o le Esoto 35 fuaiupu e 3, aua ne i mu se afi i so outou fale i le aso Sapati. Lona uiga, o le manaoga o le Atua o lana fanau, ia aua ne i i ai se afi e mu i le aso Sapati. O le feau foi la lea mai mo tatou taeao nei i le Ekalesia po o fea se mea o e faafofoga mai ai. Aisea? E aliali mai e silafia e le Atua e tele tatou o lo o kuka tatou i le Sapati. Ae ua manao le Atua i le taeao nei e toe siitia le maualuga le paia o le Sapati mo lana fanau. Faafofoga i le fuaiupu e 6, silasila tatou i ai i le fuaiupu e 2, Esoto 35 fuaiupu e 2, fai mai a, e 6 aso e fai ai galuega, a o le aso fitu e paia lea ia te outou, o le Sapati e malolo ai iā Ieova. Faafofoga le tatou i le poloaiga. Ai se faigaluega ai, e fasiotia lava ia. O le mafuaaga lea ua manao ai finagalo le Atua e toe siitia lana Ekalesia le taua o le tausiga o le Sapati. Leaga ua i ai le poloaiga a le Atua, ua i ai le vavao a le Atua. Fai mai lava le faamatalaga a le Atua, e 6 aso e a? E fai ai galuega. E le o se mea e tau faamatala ia te oe nei taeao. Ua loa ona tatou malamalama i ai, ua loa ona tatou silafia. A ua finagalo le Atua nei taeao mo lana Ekalesia o au, e toe faamanatu ia te oe, e toe fagufagu ia te oe le taua o le Sapati, e paia le Sapati ia Ieova. Fai mai lea o le upu a le Atua, ai se faigaluega ai, e a? E fasiotia lava ia. Ona taua lea mo tatou nei taeao, o le poloaiga la, po o le faatonuga a le Atua mo tatou. Aisea? Na i ai aiaiga polokalame a le Atua ma le fetalaiga a le Atua, fai mai ia, a i ai se tagata e faigaluega ai, ia fasiotia. Faafofoga la tatou e faamatala pea mo i tatou, le Esoto le mataupu 13, 16 fuaiupu 23, faafofoga, ona fai atu lea o ia ia te i latou, o le mea lava lenei ua fetalai mai ai Ieova, o le aso a taeao o le malologa lea, o le Sapati paia iā Ieova. O mea tou te fia tao, inā tao ia. O mea foi tou te fia tunuina, inā tunu ia. O mea uma foi ua ia te outou, ia tuu lea mo outou ma teu ai seia taeao. Ua faatonu mai le Atua mea uma i lona nuu o le feagaiga tuai ia Isaraelu. Fai mai le Atua, Mose, fai ia Isaraelu, o mea e fia tao nei, tao nei. O mea e fia tunu nei, tunu nei. Aisea? E leai se a, leai se afi e toe mu i le aso Sapati. A o le fai mai o le Afioga a le Atua, o mea la e totoe, ia outou teu ma tuu mo a taeao. O ai taeao? O le Sapati. E leai se mea e kuka ai, e leai se mea e tunu ai. Mafuaaga fai mai le Afioga i le Atua, aua ne i mu se a? Aua ne i mu se ogaumu i le aso Sapati. O mea e fia tao, tao le aso Faraile, a o le i goto le la o le Sapati. O mea e fia tunuina, ia tunu le aso Faraile, a o le i taina le taimi o le Sapati. O le a le taimi o le Sapati? Le aso Faraile, i le goto le la, i le goto le la le afiafi o le aso Toonai. A o le uma i le Atua le auala tatou te tausia ai ina ia paia Lona Sapati. Le aiga o le Atua po o fea se mea e faafofoga mai ai, e le fou nei feau ia te oe ma au. E le fou le upu a le Atua mo oe. A ua finagalo le Atua e toe aumai lana feau nei taeao mo oe ma au, ina ia siitia maualuga le a? Siitia maualuga le Sapati o le faailoga a le Atua mo i tatou. Faafofoga le tatou i ai, ona fai atu lea o ia ia te i latou, o le mea lava lenei ua fetalai mai Ieova, o le aso taeao ea o le malologa lea o le Sapati paia ia Ieova, pei ona ou taua i luga. A ua manao le Atua e toe aumai ma toe aumai ia te oe ma au, e toe faamanatu ia te oe, faamanatu ia te i tatou. A o tatou tapena atu o le Aso Faraile e taua o le aso o le sauniuniga, o le aso o le tapenapenaga, o mea uma. Lea la fai mai loa le Atua i lona nuu ia Isaraelu, o mea la e fia tao, tao nei. Tao le Aso Faraile, le aso o le sauniuniga. O mea fia tunuina, tunu nei, le aso o le sauniuniga. A o le ia, a o le i goto le la e amata ai le Sapati paia o le Atua. Le aiga o le Atua nei taeao, pei ona ou fai atu ia te oe, e faafefea ona tatou manumalo ai i ia mea? E tasi le auala tatou te manumalo ai. Fai mai le upu a Iesu i le Ioane 14:15, afai tou te alofa mai ia te au, ia outou tausi mai i au a, i au poloaiga. 10 poloaiga a le Atua, poloaiga lona fa o lona Sapati. Fai mai ia, ia e manatua le aso Sapati e te a, e te faapaiaina. Ae fai mai la Iesu mo i tatou nei taeao le Ekalesia, afai tou te alofa mai ia te au, ia outou tausia mai, tausi mai i au poloaiga. O le feau lea mo tatou nei taeao. Ae te le i alausu i ou tiute fai o lenei aso, ia e manatua, fai mai le upu a le Atua mo i tatou nei taeao. Aua ne i mu se a, aua ne i mu se afi i lou fale i le Sapati. O mea fia tao, tao nei. O mea fia tunuina nei, tunu nei. Aisea? E paia le Sapati ua tunu mai le Atua mo i tatou. O le atoatoa tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai lau upu mo i matou nei taeao. E toe faamanatu ia te i matou le taua ma le paia o lau Sapati, ua e toe mai ia te i matou o lau fanau. O le faailoga e iloa ai lau afio o lau fanau, matou te iloa ai oe lo matou Atua. Tatalo lau afio nei taeao Tama e, a o le ulufafo o lou nuu po o lau fanau i tiute ma faiva o nei aso, le Alii e, ia e taofi le soifua o lau fanau. Puipui ma e leoleo le ulufafo ma le ulufale. Feagai ma tiute le Alii i lenei aso, le Atua ia i ai lau faamanuiaga ia te i matou uma. Ni o matou sese, ni o matou faaletonu, faamagalo i matou o lau fanau. Ia viia oe le Atua, ia viia lava oe e faavavau, e faavavau lava. Amene.